Imang phunuk se, muktang phunuk se, sal bai hor bai nungno chungwi ma tongo. Sosam tai thai bara ha, ta saban duha, nung bai malaiye, aini bwkha swrang ha. Nungno nukye, ang le bari tongthok ha. Nungno nukye, ang le bari khakchang ha. Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song kha khaio norok bo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe ang tini haino hai tei kaisa norokni bagwi Kaubru teaser video no twiwi explain khai tubui phaikha, norok hinkhe nai tongdi e video no puilani simi paithak jora. Chwng e chikonsa video ni bisingtwi chwng kaham kheno sai manlainai. E Kaubru official music video khaitani sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Tai chwng aborokbo sai manlainai e Kaubru official music video bo release khaijaknai tai chwng bo channel ni bisingtwi nugwi mannai. Hinkhe bo chwng norok nai tongdi e video no puilani simi paithak jora. Phaidi hinkhe chwng puilano sai manlaino starring o sabo sabo tong. Starring o tongo Raj Debbarma tai Kingsa Debbarma. Phaidi hinkhe tabuk sai manlaino singer eba khorang rwnai sabo sabo. Singer eba khorang rwnai wngkha Koron, Twimui, tai Lolit, Meska, tai Momi Songpreng. Phaidi hinkhe tabuk sai manlaino music o sabo tong, music o tongo RBL Bro. Phaidi hinkhe chwng tabuk sai manlaino camera and editor sabo tong, camera and editor tongo Rajen Tripura. Hinkhe khajani mare tei kiching song norok kaham kheno saui no mankha na e chikonsa explanation video ni bisingtwi. E Kaubru official music video khaitani sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Phaidi hinkhe chwng tabuk sai manlaino e Kaubru official music video chwng bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel ni bisingtwi nugwi mannai. E Kaubru official music video no chwng nugwi mannai Anok Production YouTube channel ni bisingtwi. Hinkhe khajani mare tei kiching song norok tabuk phano e Kaubru ni teaser video rokno nukya khurungwi tongkha hinkhe ang ani video ni description o link riwi rinai, norok yang phano thangwi nai mano. Hinkhe khajani mare tei kiching song norok ani e chikonsa explanation video no nugwi bahai nangjakha abo norok comment box o comment khai sadi. Tai video no chajagwi tongo hinkhe video no kaisa like riwi tei norokni logirok bai share khainani ta pokdi. Hinkhe khajani mare tei kiching song ang belai kheno tabuk demotivate wngjak, tamni hinkhe ani o channel belai kheno down o kwlai tongo tai norokni support rokbo nukya. Please bai chwng norok kaisa like riwi tei video no share khaiwi ridi, tai norokni kaisa like ano belai kheno motivate khaio tai video swnamnani phaisingo ani bwkhano sotonwi twlango. Hinkhe khajani mare tei kiching song norok tumungno ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya kho hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khe nadi. Tamni hinkhe ang jephru kwtal kwtal video upload khaio aphuru no jotoni sai swkang norokni orono notification sogwina bagwi. Hinkhe khajani mare tei kiching song video tini ni bagwi aswkno, haino hai malai phinai norok bai kwtal update ni bisingtwi, tei norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.